Dosa itu terbagi ke dalam 3 wajah. Dosa itu terbagi ke dalam 3 bagian. Ayeuna nunda ibadah sholat Jum'ah, nu ayeuna embung kaluar ti imah, jamaah rahimakumullah sing alus iktikaf. Jadi niatna di Jumaah sieun corona. Pak Abdul sasalamana tapalkeun tong tapalkeun sieun amat ku corona. Sanajan aya corona sieuneun. Itu saha sih eta? Mau corona. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum al-ayah. Wa qala ta'ala aidan fi ayatin ukhra qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla. Shadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, al mukarramat wal muhtaramat, wabil khusus yang kami hormati para bini sepuh, para orang tua kami yang hadir, baik Aki Enang, kemudian Bapak Hamim dan juga Bapak Miran, yang mudah-mudahan keberadaan beliau-beliau selalu dirahmati dan diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Tidak lupa yang kami hormati bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah pengajian rutin malam Rabu yang sengaja kami jadikan satu kumpulan pengajian ini dengan diberikan nama yaitu Kelambu. Pengajian Kelambu artinya keluarga malam Rabu. Keluarga di mana pokoknya nama. Soalnya imar rata-rata geus keluarga, si Andi doang ngejomblo. Waduh. Hadratil mukarramin wal muhtaramin. Kenapa kami berikan nama Kelambu? Ai kelambu teh fungsina jang ngajagaan reungit lamun dina ranjang mah supaya urang sare teh tibra. Bener teu? Bener. Mantap di ngaranan Kelambu, diayakeun pengajian setiap malam Rebo supaya engke di mana urang datang waktuna istirahat panjang maot ngaranna. Mudah-mudahan orang sing diberian kelambu ku Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam kubur. Amin. Artina jauh tina siksa kubur, jauh tina siksa neraka. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bisa wae nya Abdul Ghani atuh kumaha we pokona mah. Jadi silokana kadinya ngan mudah-mudahan sing dikabul ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sholawat teriring salam, mudah-mudahan Allah senantiasa melimpah dan mencurahkan keharibaan paduka alam yang mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, al mukarramat wal muhtaramat. Sebagaimana di pembuka kami ungkapkan bahwasanya pengajian yang kita laksanakan dalam pada kesempatan malam hari ini adalah merupakan pengajian penutupan sementara menjelang bulan suci Ramadan, karena kami ingin memberikan kesempatan kepada para jamaah di bulan suci Ramadan mudah-mudahan bisa mengais amal dan mengumpulkan lumbung amal untuk jemputan nanti di akhirat insya Allah. Kemudian jamaah rahimakumullah, kaitannya di dalam kita melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan, tentunya kita ingin diberikan keringanan di dalam melaksanakan. Kemudian kita ingin diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seiring dengan datangnya bulan yang penuh barokah, bulan suci Ramadan,
mudah-mudahan keimanan kita semakin ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dalam hal mewujudkan keringanan langkah kita di dalam melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan, tentunya kita harus membersihkan badan kita, harus membersihkan jasmani dan juga rohani kita. Kalau seandainya untuk membersihkan jasmani itu hal yang mudah dengan cara kita mandi sunnah ketika akan masuk bulan suci Ramadan, itu cukup. Justru yang sulit adalah membersihkan diri kita terlebih dahulu ketika ingin diberikan keringanan di dalam melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan dengan membersihkan rohani kita. Makanya pada kesempatan malam hari ini sekaligus kita niatkan pengajian yang kita laksanakan ini sekaligus halal bihalal, karena sudah yakin 11 bulan yang kita lewati sebelum masuknya bulan suci Ramadan, baik di dalam setiap kita berkumpul di malam Rabu, kemudian dalam setiap kita melaksanakan kegiatan sehari-hari, sudah barang tentu ada ucap ataupun kata, ada tingkah maupun laku yang pernah kita lakukan yang sesungguhnya itu tidak berkenan di hati saudara-saudara kita. Betul? Komo nusuk ngelek kabianti mah kudu sungkem tamah. Nusuk ngelek kabianti pokoknya kudu sungkem. Nah, cirian bianti ti ayeuna. Sebab jamaah rahimakumullah, dosa yang kita perbuat sepanjang kita hidup itu terbagi ke dalam 3 bagian. Sebagaimana dalam satu keterangan disebutkan adzambu ala thalathati aujuhin. Dosa itu terbagi ke dalam 3 wajah. Dosa itu terbagi ke dalam 3 bagian. Mana yang pertama? Dzambul ladzi la yukfar. Dosa yang tidak bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa yang mana? Yaitu asyarku billah, dosa kita menduakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Punten jamaah rahimakumullah, syirik ataupun menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak saja harus dengan bentuk kita menyembah kepada selain Allah. Syirik menduakan Allah juga bisa termasuk ketika kita ada iktikad dalam hati seolah-olah ada kekuatan lain yang bisa mengalahkan kekuatan Allah, maka itu pun termasuk syirik menduakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mantak hade nu ayeuna nunda ibadah salat Jumat, nu ayeuna embung kaluar ti imah, jamaah rahimakumullah, sing alus iktikad tetap yang punya kekuatan mah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun wabah yang selama ini beredar di tengah-tengah kita itu mah cuma syariat, betul. Tetapi yang punya maha kuat, maha kuasa itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya salah apabila seseorang menunda ibadah, kemudian dia tidak sampai melaksanakan ibadah sholat Jumat karena takut dengan corona. Jamaah rahimakumullah, sahadat deh. Ikan rata-rata, betul apa betul? Buat diontrok ku polisi, ya disut ku si Andi, rek disebarkan di Facebook, sok di beh ngalarti. Cuma yang jadi penyakit ketika kita berbicara tentang tauhid uluhiyah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadang ada istilah begini, Abdul Ghani, Pan MUI juga bukan orang-orang bodoh. MUI itu adalah orang-orang pilihan, betul. Da kuring ge teu ngarasa pinter atuh, bener teu? Sebab jelema nu ngarasa pinter eta asup kana kategori takabur. Jelema takabur haram asup nage ka surga. Na'udzubillahi min dzalik. Lain ngarasa pinter.
ngan ngaluruskeun pengajaran, ngaluruskeun pelajaran ilmu nu kuring meunang ti guru-guru abdi. Tah mantak jamaah rahimakumullah, ku ayatna jelema pinter anu mere keputusan tadi abdi teu nyebutkeun salah. Jadi tameng pikeun orang-orang yang awam. Betul apa betul? Jadi tameng. Ah cunapan eta ge leuwih pinter orang-orang pilihan. Ieu jadi penyakit. Mantap karuksakan di alam dunia datang lain ti jelema bodoh. Betul? Karuksakan di alam dunia datang ti jelema pinter. Jelema bodoh mari kumaha rusak. Teu bisa nanaon bodoh. Betul apa betul? Nah mantap jamaah rahimakumullah, keruksakan yang paling besar itu datangnya dari orang-orang pintar. Mantap bapak ibu lamun nyakolakeun budak, masantrenkeun budak, niatna ulah cenah pinter, jig mangkat masantren, jig mangkat sakola meh jadi jelema bener. Pinter oge teu bener mah jangan naon. Benernya? Bahkan teu saeutik jelema pinter malah agul ku kapinteranna. Teu saeutik jelema pinter angkuh sombong ku kepintaranna. Jelema pinter teu saeutik anu formil kudu diagul-agul, kudu dibangga-bangga, kudu dihormat-hormat. Na'udzubillahi min. Padahal kepintaran ada dalam diri. Jelema nu pinter sanyana malah mun diagulkeun ku batur teh eraeun, eta bener. Lain pas diagulkeun ku batur kemudian ngangkat dada, beuh gue gitu loh. Kade tak urang mantak aya jampe na aya doa di mana lamun urang ayeuna dipuji ku batur supaya teu datang sifat takabur tina diri urang, selain ngucap alhamdulillahirabbil alamin dina hate kurnekakeun la haula wala quwata illa billah. Artinya apa? Kita mah tidak punya daya upaya, kita mah tidak punya kekuatan. Bisa begini, bisa begitu. Itu adalah kehendak dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Mantak kajeun teuing udengna sagedeban Vespa, tapi lamun masih kene agul ku pangarti, naudzubillahi min dzalik, lain ahli surga. Mantak mudah-mudahan urang mah di dieu sing kaasupkeun jelema rendah hati. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Nah jadi jamaah rahimakumullah, dosa nu pertama menduakan Allah. Menduakan Allah itu bukan hanya saja dia menyembah kepada selain Allah, tapi seolah-olah beriktikad hatinya ada kekuatan lain yang bisa mengalahkan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Iya nu paling power. Jadi niatna teu jumaah sieun corona. Betul betul. Hadik sia. Kumaha cara tobatna? Dosa ini tidak akan bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan cara kita bertobat dengan tobat yang sesungguh-sungguhnya, kemudian mengucapkan kembali dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan maaf, kebanyakan sekarang yang dikedepankan hukum yang dipatwakan itu bukan karena hukumnya. Kenapa? Tapi karena merasa dirinya pintar. Lamun ayeuna timbulna tina merasa dirinya pintar, hukum moal ecrek dijalankeun. Mudah-mudahan orang masih diraksa ku Allah tina dosa anu pertama menduakan Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Yang kedua, dosa ada yang disebut dengan wadzambul ladzi yughfar. Dosa yang masih bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa yang mana yang bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu dosa antara kita sebagai makhluk yang berhubungan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita. Contoh, melalaikan perintah Allah, itu dosanya hubungan langsung antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana caranya? Dosa ini cukup dengan memohon ampun kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dosa ieu masih bisa diampuni meskipun dosa orang segede gunung.
Tapi kalau dosa yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala atau yang disebut dengan haqqullah, maka dosa tersebut masih bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ibadah nama ngan dina ibadah orang aya kene kesalahan eta hubunganna antara orang jeung Allah. Salat misalkan tidak bagus tumaninahnya, salat misalkan tidak cukup dalam rukun syaratnya karena keterbatasan ilmu yang kita dapatkan, maka itu adalah termasuk dosa yang berhubungan langsung antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dianjurkan setelah kita melaksanakan sholat minimal istighfar. Khawatir di dalam pelaksanaan sholat kita ada kekurangan baik di dalam rukun maupun syaratnya. Kemudian dianjurkan juga di dalam sholat melaksanakan sunnah sholat. Contoh membaca doa iftitah, itu hukumnya sunnah. Pas Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nah itu hukumnya tapi dianjurkan tetap dibaca. Kenapa? Sebab itu fungsinya untuk menutup rukun-rukun di dalam sholat ketika ada kekurangan kita di dalam melaksanakannya. Eta fungsinya sunnah. Jadi dosa yang berhubungan langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini masih bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, dosa ada yang disebut wa dzambul ladzi yujaza bihi, yaitu dosa yang harus meminta pembebasan terlebih dahulu. Dosa yang mana yang ketiga yang harus minta dibebaskan terlebih dahulu, yaitu dosa antara kita dengan sesama. Dosa abdi ka Bapak Min, dosa abdi ka Bapak Endan, dosa abdi ka pamajikan, dosa abdi ka indung abdi, dosa abdi ka mertua abdi, dosa abdi ka adi ipar abdi. Itu dzambul ladzi yujaza bihi, satu dosa yang harus minta dibebaskan terlebih dahulu. Artinya dosa antara sesama manusia tidak bisa Allah bukakan pintu maaf, tidak bisa Allah bukakan pintu ampunan kalau seandainya kita tidak terlebih dahulu minta dibebaskan. Kajenteng cerik getih gugulingan sapoe sapeting, kuring boga salah kamang endan gugulingan, ya Allah hampura dosa kuring kamang endan, ya Allah. Paling cek Allah naon EGP, emang gue pikirin lu kan punya dosanya bukan sama gua, no mamang endan, samperin mang endan, minta ridhonya sama mang endan. Sebab dosa yang ini bukan hubungan langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tah yakin dan percaya dosa nu katilu ieu urang pasti loba. Kuring culangung ka ijah bisa, kuring culangung ka Haji Titi bisa, betul. Sempet kasinggung Haji Titi eta si Abdul cendak kamari ka aing culangung bisa baik, bener Haji. Tah tenutup kemungkinan pasti aya kesalahan di antara orang selama 11 bulan ayeuna aktivitas sancan bulan suci Ramadan. Tah mantak dina peuting ieu penutupan pengajian sementara dosa anu katilu, dosa yang harus minta dibebaskan terlebih dahulu, yuk kita hadirkan dalam hati kita masing-masing sebagai sifat manusiawi yang tidak lepas dari salah dan juga lupa. Mudah-mudahan kita bisa sama-sama saling memaklumi, insya Allah. Dosa abdi hampura, kira-kira rek dia hampura mau dosa abdi can kabeh anu tengah jawab mau diberi dahar pokoknya mah kira-kira dihampura teu dosa abdi hampura. Alhamdulillah sieun teu diberi dahar mah geuning jadi ngajawab. Kemudian sebaliknya bapak-bapak dan ibu-ibu
terus terang abdi mati jauh-jauh harga can istilahnya ngarasa bapak jeung ibu mah teu boga dosa ka abdi. Sebab naon? Ucapan bapak, ucapan ibu anu ngeunahna ditarima ku abdi alhamdulillah, anu teu ngeunahna dijadikeun pelajaran pikeun abdi. Mantap, mudah-mudahan naon bae anu tersampaikan nu ngeunah maupun nu teu ngeunah mudah-mudahan sing aya dina karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal, pada akhirnya urang sami-sami sambut bulan suci Ramadan ku persiapan urang ayeuna sehat jasmani maupun rohani. Mudah-mudahan dina ngalaksanakeun ibadah di bulan suci Ramadan sing diparin karinganan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal, di ujung setelah doa kita sama-sama bermusafahah. Kita bukakan hati, jangan cuma tangan yang tersambung, jangan cuma tangan yang tersampaikan. Pak Abdul sasalamana tapalkeun tong tapalkeun sieun amat ku corona. Urang mah dia kabeh sehat, amin. Ya Allah ya Rabbal, sanajan aya corona sieunun. Nah, di jero saha si eta? Mau corona. Aya keserius teh nya. Jadi jamaah rahimakumullah, sepanjang kita niatkan karena Allah Subhanahu wa taala, jangan pernah takut dengan satu bentuk makhluk apapun. Kenapa? Selama keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di situ ada perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Masjid At-Taqwa alhamdulillah masih ngalaksanakeun ibadah salat Jumat, tapi ka ayeuna can aya nu kena corona. Lain hayang lain. Ngan ieu ngabuktikeun bahwa semakin kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin Allah jauhkan kita dari balai dan penyakit. Amin.